Mei Grafikkarten hängt mittlerweile schon so oba mit deim ganzen Gewicht, weil's so groß is. Du hast aber a riesen Oschi-Teil drin, ich hab mir jetzt denkt, wie mir aufgenommen haben. Ja. So. Servus, grüezi und hallo. Herzlich willkommen zu einer neuen Folge von Fall Guys mit dem lieben Manu. Und dem Ritterparcours, hallo! Titterparcours? Titterparcours. Titterparcours. Was? Was? Ich hoff, das mit meinem Greenscreen haut jetzt hie, weil ich hab jetzt dafür gesorgt, dass ich, wenn mich das Grüne von Fall Guys anstrahlt, ich nimmer ausgekeyt werd. Echt? Wie soll denn das gehen? Ha! Du bist ja du ein Mastermind Genius, Manuel, wenn das hier hat. Ich hab meine Hintergrundbeleuchtung auf grün umgestellt und dann hab ich zurückgedrückt mit dem, wo's weggekeyt. Ah, du. Verstehst? Au! Oh. Ah, du. Was ist denn du schon wieder? Ich will das nicht. Ah, ich bin schon zweimal eingefallen. Hey, bin am Start. Was? Bin durch. Oh Gott. Oh, Blutsack, springen, weil man vergisst, auf das wird's auch nicht besser. Ah, ich bin durch. Boah. Ich bin der Beste, die Forsa-Spieler auf der ganzen Welt. Was, Forsa? Forsa? Ja. Au! Ich wurde zerhackstückelt. Bist du zerhackstückelt, der Zerhacker? Ja. Nein! Oh! Ich bin umgeschubst worden. Das war jetzt nicht grad fair. Ich bin im Ziel. Also am Ziel. Soll ich noch auf dich warten, Mankel? Du kommst da nämlich grad. Hey, warten auf dich. Ja. Oh, jetzt hat mich Vieh reingeschubst. Na, alles klar. Madeleine! Also, ich mein, das hat er gut gemacht, oder? Ich mein, das ist super fantastisch. Super fantastisch. Oi, super fantastisch. Da juckt's mir an meiner Handli. Oi, oi. Schaltkreis, lauf. Lauf, lauf. Lauf, lauf. Lauf. Wo läuft denn der Jung schon wieder hin? Mein Jung, du musst mal laufen, um zu leben. Du musst da laufen, vielleicht bekommst du eine Leberkassemmel, gell, hörst? Ja, das sag ich doch immer, gell. Ich hab ein bisschen den Schnupfen, aber das ist ja alles so gut da. Nee, ich hab kein Corona, nee, hörst. Das gibt's ja gar nicht mehr, oder? Ha jo, es gibt schon noch. Ach so, schon noch? Jo, jo. Oh, lecker, jetzt hebt's mir's raus. Ja, ich mein nur, weil ich hör schon lang nix mehr davon. Ach so. Ja, wenn man nicht jeden Tag Nachrichten schaut, ist ziemlich stark geworden um Corona, ist richtig. Nein! Halt fest, dein Trottel. Ich muss da raus, ich muss da raus. Ich bin. Oh. Ich bin's, der Mandu, eins Fall Guys. Ja, ja. Ich bin Erster. Das hat's auch noch nie gegeben. Wie lang denn? Weiß ich nicht, nicht lang. Nein, au! Ah, schade. Au. Okay, ich bin Dritter. Ist das noch gut? Oh, das war. Ja, ja. Ich bin einfach draufgefallen. Das ist die Hauptsache. Oh Gott! Ah, ist ein Speedrun wie heut. Ein Speedy? Oh! Oh! Huh! Gott, ist das nice. Nein! Jetzt hat's mich zurückgehauen. Ich wollte das eigentlich gar nicht. Mistes Misses. Okay, ich bin Zweiter. Zweiter! Ja! Zweiter ist der erste Verlierer. Oh. Oh, seid sorry. Achter! Den Achter, den macht er! Aber sowas von. Geh mal rein. Bitte kein Gruppenspiel, ah, scheiße. Oh. I love it. Arbeitet zusammen, um euren Ball vor den anderen Team ins Ziel zu schieben. Was hammer dann in dem Gelb? Des kriegen mer hin. Ich werd ja für Blau. Blau? Mir ham Blau. Go, go! Mir ham en Gronkh dabei, da kann eigentlich schon gar nix mehr passieren. Stimmt eigentlich. Master of Disaster. Ja, mir ham a wenig en Linkstroll, aber des kenn ich schon, des gehört so. Da a wenig umme müssen mer, jawohl. Und ab da Lader. Ab da Lader, Kinder, ab da Lader. Rechts vorbei, links vorbei, zum Schosi hoi. Jawohl, geht schon, geht schon, geht schon, geht schon. Yalla, yalla! Yalla, Maschallah, ins Ziel! Ja, es macht's des. Ah, da seh ich mich! Ja! Ach so, ich darf nimmer weiterspielen. Na. Wolltst du jetzt auch folgen gehen, oder was? Ja, ich war schon auf dem Weg. Rot macht's. Ah, Rot wird grad ziemlich aufgehalten von Gelb. Ich weiß eh nicht, wo die Gelben überall umeinander gesteckt sind. Da fährt der Ball sogar rückwärts. Bist du gemein. Ja, der hat grad 64 Prozent und ist auf 63 Prozent zurück. Ach so. Ja. Dam, dam, dam. Bam, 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 badam, bam, bam. Na, ich will doch nicht, hör halt auf. Ich liebe es. Wandsturm. Nicht. Ja, wenn man Glück hat, oft schafft man's. Glaub's nicht. Hä? Bitte hier wieder komische Tiergeräusche einfügen, danke. Danke, Mankel, das ist echt nett von dir. Wie kann man sich denn nur so blöd stellen? Ah! Mei Leit. Okay, bin auf der anderen Seite nicht. Oh no! Fuck! Oh, war das knapp. Das geht aber. Na. Na, ich bin so dumm. Warum rutscht denn hier wer an der Kante noch? Nein! Ah, ich hab's geschafft! Monkey, ich wart auf dich. Monkey, du schaffst das. Komm, komm rüber zu mir. Komm! Ja! Wir schaffen's! Yes! Oh! Oh, Leit. Auf Finale, tät ich sagen, oder? Oh, Gott sei Dank. Yalla, yalla, Abschied. Abschiedsfahrt da jetzt da. Wir haben zwei heiße Eisen im Feuer. Zu zweit im Finale, das haben wir auch schon lange nicht mehr geschafft. Scheiße. Oh Gott, es wird noch mehr aussortiert. Ah Gott, warum? Wir sind nicht beide im Finale. Nein. Einer schafft's bestimmt nicht. Das bin ich. Nein, das bin ich. Nein, ich weiß nicht, keine Ahnung. Kommt auf den Gegner drauf an. Ja, du kommst voll auf den Gegner drauf zusammen, ja. Dann hast du eh verloren. Ah, scheiße. Ja, das waren alle auf seiner Seite. Das ist so unfair. Ja, is eh ganz klar. Ja, natürlich. Bin durch. Muss kurz dran gehen. Ah, ich hab's aa gschafft. Mann, mir haben do wieder die Chance im Finale. Go, go jetzt da! Oh Gott! Yalla! Yalla, Maschallah, Brudi! Ja, aber jetzt Kriegsmodus aktiviert da. Jetzt gibt's richtig sauer auf die Nuss. Die Chancen stehen, wie viel Prozent? 2 zu 5, das sind, ja, 40 Prozent. Knapp über 40, ja, ziemlich genau 40 Prozent. Knapp über 40, das sind genau 40 Prozent. Ja, dann Abfahrt, geh du irgendwo anders hin, ich hob den auf. Leck mich am Arsch. Na, geh, lauf einfach. Den krieg ich. Da seh ich mich. Ich bin gut dabei, ich bin gut dabei. Ich bin hinterm Head and Shoulders. Na, mir hat e Kugel erwischt. So e Bomber. Manuel. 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 Bin direkt hinter dir. Na, schad. 40 Prozent waren einfach 10 zu wenig. Ich war Zweiter. Ich war hinter dir, Dritter. Aber der Gronkh hat gewungen. Der Gronkh hat sich's verdient. Ja, mei. Na gut, hauen wir rein, oder? Ja, das war's dann wieder mit einer Folge Fall Guys. Ich hoffe, es hat euch wieder mal gefallen. Bedanke mich bei euch fürs Zuschauen. Bis zum nächsten Mal. Tschüssikowski. Arrivederci und ciao.